Dato'y nagsasaron nung typhoon. Emong krising digay. Dante, digay talo nga digay. Iso ti panakargain na. Hindi talaga di Acosta family apan inspection na di kasagsagan iti bagyo tanapang kami it was reported nga at dating nga bako napang kami nag-inspect ijayon iti reported kada kami di equipments tadi gay gamin bayaw na kat architect adar gitay equipments dangay nga supplies natinag nagdakkel sa nga kantidad digay kundigay ayan ti poultry na natinag as a whole tapos digyan na ay balay di kabsat na digyan nakita yu siguro nga ada di igidan tay ti imbagada during idi kwa ada ti kwa nga kawkawayan digay ngam idi binakhuda kano ta pimayag damo kano ta ti abuda maituloy digyan nga project bigla mala kano nga nagsardengan ijay batog dan may titalo nga bagyo that's it so digyan nakita yu tatang resulta na.